hwnna o gwbl. Brainwave genod. O, grig, dim ato. Be da ni'n neud llyfr i hyn? I blant Cymru, gan blant Cymru, ond yn Gymraeg. Sut goblin da ni am neu hynna? Hawdd na mi gychwyn busnes union fel cwd llefrith a podu pizza ni. Ia, syniad da. Reit, pwy sy'n gwneud be? Dwi'n dawn teipio. Dwi'n dawn yn chwilio. Dwi'n hoffi sgwennu. Dwi'n dawn cyfri yn pres. Dwi'n licio lliwio. Fi di'r gorau am sortio a trefnu pethau. Dwi'n gwybod llawer am y gofod. Dwi'n dda yn neud syns. Dwi dda yn ei lluniau. Fedra i gallu gwerthu'r llyfrau siop adref. A we, dewch, mae gennym ni waith i wneud. Yn hanol y bwrlwm o baratoi ein llyfr, daeth y newyddion tris am rhyfel Wcrain. Daeth y gwaith o baratoi llyfr i stop am wythnos. Trwy bod yn gwneud gwaith ar effaith rhyfel, a beth sydd ei angen i'w wneud arweinwyr da a byd gwell. Dilyn hyn, ddaru ni benderfynu bod am helpu pobl Wcrain. Camsom her 24 awr i gasglu a dosbarthu nwyddau o'r pentref i ganolfan casglu yn Gaer. Yna cawsom y syniad o roi elw y llyfr i'r gronfa. Hyd yma rydym wedi gwneud elw o £340.